Aphinde athi umkhulu Mahlebo kuni, kanti ke nivuke bantu bendlu emnyama, kanti ke nifunde futhi ukumamela umntu xa ethetha, nifunde phakathi kwamazwi awathethayo, ni-read between the lines. Bubuvuvu nobuxoki nobumenemene into kaYesu. Yesu zange wabakhona, akekho, zange futhi wakhona, akekho uYesu, into engekho, zange yakhona leyana into. Into e-createlwe ukuzolimaza nokubulala amandla weAfrika, not iSouth Africa, aweAfrika iphela. Khumbule, apha kulo mhlaba esiphila kuwo alukho uhlanga elinobugqi obuphakemeyo nehlanga eli-strong ukwedlula umAfrika. Alikho, ngayephi uyephi. But ayiphinde futhi lingekho ihlanga eli-strong ukwedlula umAfrika. Alikho ihlanga eliliwexiwexi nelilimenemene njengomAfrika, because asinamqolo. Awukho umqolo kumAfrika, ngoba umAfrika ushiye ii-roots zakhe, waleqa izinto ze-Western culture ezingangeke zimncede nganto nezingangeke futhi zimsebenzele nganto, ezikwenza into yokuba uphakamele amanye ama-Afrika, uphakamele isiko lakho, uphakamele ubuwena ngenxa yobuvuvu bemali. Xa unemali ucinga unento yonke, kanti imali akuyonto yonke. Andazi kwawububhanxa bepolitiki into yokuba bubuvuvu bepolitiki zazivunyelwa ntoni kwamntlandlolo ezi, egoba kwazona zizinto ezafike za-crusha ubuntu beAfrika. Ngoba uYesu uzalwa zipolitiki. uYesu uzalwa yipolitiki. Yabulela umkhulu Mahlebo.